Huria ni tuhata namar pungu dohita di ingananom mangului doh madapoto juju sia silang ni Tuhani na juju do tuhata Yesus Kristus sian hau parsilang majo wahu dohoto majo saluhuk na bangso dinadao nang najonokpe asa taruli haluao dohot hangulua nakapar dosa di sudi partikian alani tadapoto maibana talusi ma jojo nai jojo ni Yesus tuhata sia silang ni Kristusi idama ibana nagatung lihau silami mangalehon hanguluatta dohot hasesan lidosata marhite-hite punguan namar ningot pakokopon ni Tuhani tauhirhon mabagastu rohata nauksai dosata digarari Yesus Tuhan jala sipalua hita marede mahita Yesus marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia nato mo palangit dohot tanoon amen sayunang madawdaw yang goho ali Jehovah parsiga tungaku hapugani ma mangurupi ahu merus logo goku songon ngar-ngar jalaloho do dilaku di langit-langit ni pamangaku jala tu orbu ni namate di papudom ho ahu ali batakku buasa tung tali konomu au unang madawdaw ho sianahu ay dono nama parmaraan ay suadong si panupak haleluya martangiang mahita ali Tuhan Yesus namate tersilang doho humokop hami halak pardusa ala ni holong ni roham na gudangi di hami ajari mahami paingot-ingoto na targatung di hau na pinarsilang humokop hami
ay hodo haporusan nami maradopon rimas ni debata dohot panoroion ni patik dohot panolosolion ni roha sai sesa jala urasi madusa sian rohanami marhiti-hiti todim nabadiai jala pargugoy mahame maralohon roha sibuk dohot hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami laho manghutonho na mangulu jala na manggonggomi rap dohot amai dohot todi porbadia saliling ni lilingna. Amin. Marede mahita. Patik ni debata dihita di parmingguan hari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion na dienet sian Yohanes welu ayat 50 sada tutu si tuturo na hodohot tuhamu molo adong na mangaraduti hataki dang idaw ni iha matean saliling-liling na ido sahakna atong rak mangidugugo mahita siya Tuhan debata laho mangulahon patip nai Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na hobar tepatik mi. Amin. Marede mahita. Tangiang pangidua dohot baga-baga ali Jesus natar silangi anak ni debata hata ni debata nama noktomi apuli mahami di bagasan pardangolan salpuhom masya tonga-tonga nami nasa nabirnit ala ni sorimago kopit sapulusia na tongon mangarsahi haminuay Nasi maroham dihami ali Jesus natar silangi joro nabadia ni debata partunggul ni langit hutangnya kok kami do tuho nang huriam na say toktong dope dang bolas patupahon parmingguo di bagas joromi ala sorimago kopit sapulusiaon say tumibu masal puhon sorimago on sian hami masihol hami naing marsaur dohot akan aporsea di parpunguan nabadiay Nasi maroham dihami ali Jesus natar silangi inganan ni holong dohot hati goran mual ni hasatiaw dohot haporseaon
pargugoy jala patoktong mahami asa marsihohot hami diho. Pargugoy mahami asa toktong hupatupahami holong masih kaholongan maralupon keluarga nang nahumaliyah kami pe. Mangurupi nagali na marukil na humasusa tarlumubi may ala ni pangota ni COVID-19 siyaw. Nasi maroham bihami. Ali Jesus na tarsilangi Raja jala Tuhan ni nasa jolma di bagasan hodo hami jupang nasa arta ni habisuhon doho parbinotoan lehom matu hami habisuhon nasyakoi asa marbisuk hami mangadupi nasa ragam ni pardalanan ni ngulu na naik sidalanan nami orasi jal nasa lakanami asa marhamonangan hami di ujungna. Nasi maroham bihami jalase sama suri dosa nami. Ali Tuhan debata pargugun na suhatulusan jala amanami hujau hami logoarmu na badiyai ala na targugut hami marningot dosa nami say marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debatana gabe jolma ala ni hami namate jalan nahehe sian namate nama naik tuban wagijang doho mango dihok kami asiro ham dihami say patoktong malihami roha hamulateo tuho otod di porbadia pangapul ni namarsa roha pamalum saluhut na bernip binahin ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha sayunang tulak kami say tangihom mahami ho ali debata ama anak dohot todi porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata ala ni pangalaw siyota do ubahin na tertulang Kristus jala binahin ni hajahatota do ibana mabugang ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata jala binahin ni bugang na malum ita hilala hasangapon ma di debata na dikijang. Marede mahita Masay naman biyak kapatikian sinondami silang muduhaki siang hati urun nama
Epistel tajahama dihita sadarion iman atar surat di Hebrew 10 ayat 10 sia saha rodi ayat 20 sia. Atau ngalia kadungan adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan na badiai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka lo dihita jalan na baru, jalan na mangulu, siya ribe-ribei, iman laging nai. Jaladong do dihita malim na bulun si gonggom bagas ni debata. Iba ini tadakot tomma marroha nasitong, di bagasan hagugok ni haporsyaw, dung liurasi rohatta, unang bedi sol-soli panggorani rohai hita. Jala dung diburi daginta rohot ay nayas. Momos mata tiyo pakirimon na taparhato poti ay haposad do namar baga-baga hosa. Masih atoang mahita, masih pajujuan, hakolongon dohot akka ulaon naringgan. Unak tadi kon punguan tahian songon na hinasomalhon ni nadiba. Tung masih pengotam mahita jalalami manian asalam jonok di idahamu ari i. Ayang gota tutum merdosa dung jolo tarjalo parbinotoan di hasitomani dan adong bedapot pilihan pasai hondosa. Uhum na jorbut na masih mau dohot api ni hari rimas sialang akka na mangalo. Si topas patik ni si Musa ikom mabedo angko adong dua manang tulu si bidangi sosiat asini roha. Tibang hamu masa dia duk nama uhum mangonai tu jolma namar digi-digi anak ni debata jala nama swadahum mudar parpadanan parhitian ni habadionna nian jala nama noisi toddi parasi rokai ima sahakna martua maakan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede mahita. Tahatidak ko maha porsiaw tay songo pakatidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata jahuba ido ama pargugur na sohatudusan na tumupalangit lohotan ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe sa tod di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hao pinorsilang na tuat tuban watoro dung ditanong na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai
pargugur na sukatu dosani disimay bana pay mamulak sugot tu tanokon manguhumi halak na bangulu dohok na mate ahu porsea ditordi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen nakana badia dohok dihasesan di dosa dohok dihatai na maddok mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate dohok dihanguluan na sora sudah. Amin. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Barita nauli dihita dinamarningot kita di hamamate ni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus ima na tersurat di Matius bidu 27 dimulai sian ayat 45 sahat rodi ayat 56 tapai huti hukma asahujaha diita
alai olak ni hosniari rodi pukul tulu holum ma sadok tanui, alai tar di pukul tulu di pangyar Jesus maswarana diang bukon ma ali debataku buasa tung tadi kono muau Eli lama sabah tane alai ubegi ninna nadiba sianaka na jongjong disi namaju si Elia dui dungi pitor marlujung masada sian nasida mangalap limut dibutongi mai tuna asom dipalohot matu tolong painupon ibana alai nadibanari madok pasob bujolo taida ma manang naolo rosi Elia paluahon ibana alai diulahi Jesus ma marswara nagugu dungi tosma hosana laos dina satu kini mariba ma hire-hire na dibagas joro sian gijang rodi toru dungi humuttal matanui marigat ma dohot akka batu mamak mukka ma akka tanoman dungi hehe ma daging ni torok na badia akka namulum disi gaberuar manasida sian akka tanomani jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhutan abadiai pataridahon nasida tutorop halak alai dung diida iduk ni soldadui rap dohot akadonganna na jumaga Jesus lalui rodi akana masai mabiar sidutu manasida nin nama tutu doon anak ni debata alai adong madisi torop buru-buru na manatap-natap maddaw-daw ima akanaw mangihutod Jesus sian Galilea pature-turehon ibana si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria ina ni Jakobus dohot Joseph dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus ima sahakna di bagasan parukilon bulun di tonga-tonga ni bangsota apala di partikian na perpudion dang lubah sejarah akan mencatat nasomal hita sai di bagas jorodo molo juppa Jumat Agung manang parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus alai di partikianon pakkorhon ni wabah virus corona na sedang melanda bangsot tanwaing di bagasan parukilon di bagasan pos ni roha asa marujung hatop nama saon siat tonga-tonga ni bangsota ikon gabe di bagas gabe di jabuta masing-masing mahita di parningotan di hamamate ni Tuhan Yesuson hamuna akka amanami doho inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhatay di tonga-tonga ni parukilonon di tonga-tonga ni namasaon sudi mahita mangarahon pikirata mangarahon pamerengta songoninang hapor seota asa tertuju di parningotanon tu duluk Golgata sudi mahita di bagasak kapor seota manatap mamereng
doppa Golgata. Ahamana masa di Golgata hamuna kamang dota makainang molo mangihuton turpukon nunga gatumbe Tuhan Yesus dihau na pinarsilang nunga gatumbe bana nunga sahat tu puncak ni si taononi ikon gatum may bana ikon tarsilang may bana holan laho mabuan haluaon tuita saluhuna argahiyat duhita ditubus di bata argahiyat duhita di Tuhan Yesus idoy bain na didok di sada Korin 6 ayat 20 ayarga dohamu ditubus dibaheni pasangap hamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite ton di muna ay debata do napunay ima argata di debata ikut tersilang ikut tergantung ikut mate ikut marlea ikut ditijuri ikut dipastapi Tuhan Yesus holan mabuan haluauni kita gabidu saibana naso tumadda dosa gabe tersilang ibana naso tumadda dosa holan mabuan haluauni kita di tonga-tonga ni dalam kondisi na tersilang Tuhan Yesus tabereng namasa di Golgata makulum portibion di tonga ari do tiki bui makulum portibion di hosniari di mataniari seolah-olah mataniari ipe dang mampu mamereng namasai seolah-olah alam ikut berkabung berduka mamereng namasai nagatung Tuhan Yesus dihau na pinarsilan menggulap sudi mamereng namasai ima alam mata nyari dan bersinar bet kamang dota makainang di tonga-tonga nina tersilang Tuhan Yesus budang do na may noddur mamereng namasay alay budang halak dang mga tusi sakap ni debata marhite anak na Tuhan Yesus Kristus siya tonga-tonga niya ka na may nodduri totwa kahala jahudi may gagal paham taringot tu rencana ni debata ditiki makatai ditiki pasahaton na di rohana Tuhan Yesus tu amana na di banwagi jangi nama dok ali debataku buasa tung tadi kono mau ili lama sabah tani gagal paham na sida mangatusi diri pudo nama jausi dia ibana ape dang dia tusi hata ni Tuhan Yesus tinguluna ternyata Tuhan Yesus dalam kondisi puncak si tahunan nai dakkea sirang sian amana na marsuru ibana songo jolma Tuhan Yesus hacit parir dihilalai bana puncak ni tahun ini dan tertaun be secara fisik anani di Papua Sibana mana di rohana tu debata ali debataku buasa tung tadi kono mau dang nama narita dang nama salah Tuhan Yesus na patuduhon hina hacit ni tahun ini do alai ibana hacit pakilalanna tu amana na di banwagi jangi di bana mangalu pasahaton na di rohana hitap ya kamang do tamakai nang boy don wain parir pakilalata
boy do hacit pakilalatta alani nama saun waing naing dohonok tama torus sita ikon makatai do debata pasahatton nadirohatta tu debata udok nakin gagal paham gabidirip do nama jusili Tuhan Yesus dah namangi humuse kondisi di dolo Golgata akamang dotamu kainang say songon namangurupi maberengon sian natoropi tutuhat Tuhan Yesus imanakin na dibuat limut namar sapur asomi dilehot tutuhatta Tuhan Yesus diripu jalon ni Tuhan Yesus na nilehon naik dang songon namar pikir ho herana mangurupi asang dia unat kacit dihilalai narwana dang di jalo ikut tulus do natar surati ikut taunon nadui hina birnit hina haci ni natar silangi dang di jalo akamang do tamakai nang dungdang di jaloi tabereng maudu nanakin tosma hosana di paujung ibana ngoluna di portibion songon nang tersurati nunga tos hosana alaya dong do namasa kamang na luar biasa di turpukon tos hosani Tuhan Yesus mariba mahire-hire na di bagas doroi segijang satu toro labatan ni nunga ukkabe parsauratta hubungatta dohot debata dang adong bet tembok pemisah antara hita dohot debata gabe anak kon ni debata mahita tos hosani Yesus paula kok kita menyelamatkan kita asa gabe mulak kita muse anak ni debata nunga aka anak ni debata behita kamang dota makainang di tonga-tonga ni ngulutan wain hamamate ni Tuhan Yesus gabe hanguluatta paulak parsauratta doho debata alanitung masayargado dihita akamang hamamate ni Tuhan Yesus asa tarahu muse parsauratta nauli doho debata di tonga-tonga ni padadalan ni ngulutta dungtos hosana gudang do nama mereng painodur boy do hamamate ni Tuhan Yesus tiki mapuan perubahan mapuan pertobatan mapuan kesaksian ai gabe marsaksi do sian natoropi sori dadwi bersaksi madok di hati dakon nasida tutu doon anak ni debata tutu do ibana nasinuru ni debata tutu do ibana na mangoloi persurung ni amana ikom mate tersilang di dolo Golgata asa perubahan dan luar biasa do hama mate ni Tuhan Yesus wakkan atorok dia tidakon tutu doon anak ni debata marhitei boy berengota asa hamatean ni Tuhan Yesus boy do mabuan perubahan na drastis mabuan gabe marsaksi manidangi hita pea kamang do tamakainang marhite Jumat Agung parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus terjauh do hita gabe marpanidani tutudo Yesus anak ni debata Yesus anak ni debata na tersilang di Golgata mabuan haluaw di hita ay dinatos hosani Tuhan Yesus ukap do mukap do akatanoman alam pe
makatai do mabuka tanomani di bahek debata gabe dohon akan aporsea malua manang hehe sian tanomani asal lasni roha do dihita molo mate Tuhan Yesus gabe buka mahita Tuhan hehe sogot dang di tanomani ujung ningolu ni jalma alai di balua gijang do sabulun itu kita luar biasa do pangotak pakor onni hama mate ni Tuhan Yesus ay gabe tubuh madihita pakirimon na mangulu pengharapan babua si taonon ni Tuhan Yesus penderitani hosana nang tosi ternyata mabuan panguluan mabuan haiheo dihita mabuan pos ni roha dihita dang be madiar kita dang be godoro kita di tonga-tonga ni ngolukta tabereng madopa golgatai tabereng ma silang ni tuhatai silang ni tuhaki i hanguluaku silang nabadiai hodo lombu-lombuki maralohon dosai ima gugunta silang nito hatay tatuhuk may silang nito hatay gabe hanguluan duhita marhite turkugon di jauhot duhita dumobi natadopi namasan wain hina berni ni namasa nunga di oloi nunga di usung tuata Tuhan Yesus radidu ibana manhuki radidu ibana menderita radidu ibana marukil radidu ibana diparlea holan laho mabuan haduaon dihitaka nati nopana las marohatta nang di tonga-tonga nama sope rapon Jesusi di bagasan silam ni tuhatai di bagasan mudar ni Kristusi buido taluhonotta toddi ni portibion buido taluhonotta kuaso hagola konwain narotu portibion lumubi tubang sontak sai solhot tu silang mi molo solhot kita tu silang ni tuhatai ido hanguluatta mangulu kita molo rapita di silang ni tuhatai mangulu kita ay ido hanguluatta alani moloro namasa tutonga-tonga ni portibion tutonga-tonga ni ngulukta ikot tuhukot tari silang itu hita jalai kuradilu hita akamang manuhuk silang nito atai ay ido hanguluatta rap mahita di bagasan Yesus molorap hita di bagasan Yesus nunga rap hita di silang nai molorap hita di hamamatin Tuhan Yesus las ido hanguluatta pos marohatta di bagasan parningotan hamamate ni tuhatta Tuhan Yesus sadarion terbuam mahita nunga be malum sude akasahita nunga sesa be sude dosata alani imat do maudiate mahita tu debata namar suru anakna Tuhan Yesus Kristus gabe boy malua hita sian gonggoman ni dosai amin martangian mahita ali Tuhan debata amanami parholong rohana sumurung mauliate madiho Tuhan namar suru anakmu Tuhan Yesus Kristus pola mate tersilang kumokop kami mabuan haluau dihami mauliate madiho Tuhan sai parbubui maham yakar wasmon laho makanguluhon silangnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami asanggia Tuhan marhite naradi hami manguloi persuruan anakmu Yesus Kristus mabuan agau duit hami pasu masudir ruas ni uriamona ni Tuhan lumubi na mengadupi nama sahamin waing di tonga-tonga ni bangsa nami pakorhon ni virus corona naron waing Tuhan paholang may siya kami kuelek kami maho Tuhan padau mamarabuluni siya kami sa luhuna
Hos doroha nami di bagasakko melua doa amin. Amin. Asimaruham sai pergugoi mahami mangulau natam somo tadda mauladeo nirohanami di pakokop ni Tuhan Yesus Tuhani. Saya bertubuh maha persiawan nami saat roti kejadian asa saat kami sujud Tuhan langsung Tuhan semua dengan menurut dasar diri nabi lagi yang akan Allah. Hari
yang roh di mobil buhay rohani mati kotin asalang kudadahani gudang ni sinibut umit asalang kebirhani madung koyani mati Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rahmahita mengiyu di talian terpakai. Adi yang kami dan berbincang, saya tidak bagi yang berwarna, saya kaum maharajon, saya satu malam menerang di berbohong semua dan berbincang. Lehonlah kami sedang menunggu siapa, sisa dosa semua pada sanami dosa di bawah dosa kami. Unak kami tugi untuk peruntungan, padua kami serta ayolah menghadap jawab, roh tahu, roh dihasan aman, sadin dirinya. Amin. Di pasuk-pasuk jaga diramuti Tuhan Dewata, di sodakon Tuhan Dewata menghidupku jaga asina rohana di dopakon Tuhan Dewata buhinaku jaga di pasokon dawena duduk di